Ataasishe te Kenyatta Hospital, naasisho apa sii te Kajiado Hospital, nara apa in charge oosinya sipitali toolarin tikitam oimiet. Wow. Amu eyieu ninye aishoori nanu aata ilarin tomon aare. What? Ehe. Ore paajo aishoori, bahati Enkai naa nelotu sininye agilunore ina siai. Nalo naa apa sukuul, naendelea, najo siinanu ore amu eirure papa, madung'oki kewon sukuul, kalo dukuya paatumoki sii kenya siinanu atareto intoyie anaa enaataretuoki apa nanu. Nikiret isaen, ore badala nikipuo aing'oru ilashumba ake ooret iyiook ashu likae karsis ake, nikiret iyiook intomonok amu inkera ang'. Niretitete intoyie. Niaku kiret intoyie, neeku ore oshi intoyie nikiret, kuna naata challenges anaa pengine enkerai maima ashu maima ng'otonye ashu enkerai nayieu nishoori te lazima ashu emurati te lazima. Tasati moruak ake eing'uari tiang', kerik ake orpayian esiankiki enye olayiok lenyena niking'uari iyie ontoyie inonok Tiang'. wemoruao ino. Asi naing'or apake ena siai najo lazima ake niking'oru namna nikiretie ate. Nadol ajo ore esiai osaen keretito iyiook, kake ore eretito iyiook neme iyiook nayaita impisai pookin osaen. Nadol ajo aikinteru sii cooperative oolotorok. Aitamanaa intae tolchamba lai amu atuuno nkujit, naun maua, naun irpaek, naun ake kila kitu. Neeku ore oshi olchamba lai naa is a pilot shamba. Oh really? Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show supa oleng agira aitoomon ena rishata nikijo ene Mary Supet Show inspiring lives. Kore taata naa kashipa oleng amu kalo oshiake aing'uraki intae iltung'anak laa keeta intokitin naasita tiatua community ashu tiatua olosho lang lormaasai pekintum aitukuja intasati, ilewa, iltung'anak akeyie piidol oltung'ani oton tele orika tayiolo ajo oltung'ani oota embae nataasa neeta imbaa naasita naagira aret olosho arashu naretito iltung'anak arashu eimayie ntokitin naa ore teninining naa ekipuo aitukuj. Agira aomon pee kintabaiki 10,000 subscribers aata target by the way teneton eitu subscribe, subscribe tine tiabori nikimayian Enkai oleng. Kagira alo aitoomon ena mama endakitari apa ninye nai retire naa keeta ntokitin naasita eretito ntoyie neliki iyiok ajo mbaa kaja apa ninye ikuna petaa endakitari amu idolta ajo entasat natubulua na hiyo time najua kegilunore apa loo nkakuyiaa enkisuma na vile yeye amemake. Neeku karibu oleng mama. Ashe enkerai ai. Ashe. Ashe iroroki olaing'urani le Mary Supet Show. Olaing'urani le Mary Supet Show, kaaji Penina Nasieku Tombo, entasat apa natii esiai e sipitali, ataasishe te Kenyatta Hospital, naasisho apa sii te Kajiado Hospital, nara apa in charge oosinya sipitali toolarin tikitam oimiet. Wow. Neeku naa ore college apa nashomo naa Kikuyu Hospital. Ore taa paanotoko siinanu aisoma, kaata orpastai apa laatipika sukuul. Amu eyieu ninye aishoori nanu aata ilarin tomon aare. What? Ehe. Ore paajo aishoori, bahati Enkai naa nelotu sininye agilunore ina siai. Nalo naa apa sukuul, naendelea, najo siinanu ore amu eirure papa, madung'oki kewon sukuul, kalo dukuya paatumoki sii kenya siinanu atareto intoyie anaa enaataretuoki apa nanu. Neeku ore kutoka 1992 nikisaidia nikinteru apa esiai olturruri. Ore ele turrur apa natii naa kegol amu atii esiai e serkali mpaka ake naibung intasati pee kirep isaen, ore ilaishori nanu nalo arep kewarie pee kitumoki iyiook aisaidia intoyie. Iyiolo apake iyie aterepisho? Arepisho apa oleng amu kerepisho apa mama. Nikijo enaikash nikirep isaen, ore badala nikipuo aing'oru ilashumba ake ooret iyiook ashu likae karsis ake, nikiret iyiook intomonok amu inkera ang'. Niretitete intoyie. Niaku kiret intoyie, neeku ore oshi intoyie nikiret, kuna naata challenges anaa pengine enkerai maima ashu maima ng'otonye ashu enkerai nayieu nishoori te lazima ashu emurati te lazima. Ore sii kiretito, tenikidol ajo Keidim ele tasat kegira ake aitorogony ena kerai naa kaikipik ake sukuul olari obo nikijing'aki sirkali misoma enkerai enye. Kake ore iyiok nikisomita naa kuna menat pii. Menat. Menat pii. Enemeidim ninye ata ninye ainyang'aki keon enkamuke, ata ninye sanitary towel, neeku kaikibung' oshi enkerai kutoka nursery nikirik mpaka university naa iyiok naalaaki. Neeku ore kutoka 1992 kiata nkera naashomoita university nikiata tenakata mwalimuni, ildakitarini, nkera naabaya ip nabo. Ee. Wow, ildakitarini? Iyatata nkera 100? Kiata nkera. Paa ake olturrur oshi ilo? Yeah, ee olturrur oji Nasaru Ntoyie ashu le Save the Girls. Ee. Naa ntae ake, ntae donors, ntae loi sponsor? Iyiok donors, iyiok nai sponsor, iyiok naret. Ntasati naabaa? Kekira ntasati 15. Naing'ua aji? Keking'ua Sinya kake kimbung'are sii amu ara nanu enoorkaputiei kake kimbung'akino ontasati orkoik onyokie. Wow, naa iyie apa naiterua enduata? Nanu naiterua enduata. Kaa duata apa iyata tenkaraki intoyie ormaasai? Kaata apa eji ore entoki apa naitukuja nanu aata apa nanu ilalashera lainei. Kira apa intoyie 14 olayiok 12. Naa keisoma apa ninye papa ilayiok pookin. Kake ore intoyie apa natii tedukuya iyiok neitu apa epiki sukuul. Asi nadol ajo orkitim ena amu amaa enkerai nikinchoo Enkai kainyoo piintoki aibooki enkop. Asi nijo kaata apa ina toki toltau oleng. Ore naa paitoki alo sukuul naidip nalo esiai naata ena kiti ng'eno eripare nadol ake ajo kaidim siinanu ataasa enkiti naret ake ninye inkera. Niret kuna kera oontoyie piilepu siinche. Ee neeku sininye Enkai Enkai. Ore ina nanu aasita ilayiok aishoo Enkai. Neeku ore agira ajo kaitetea intoyie naa kaya toi inaamori. Amaa toi piilo ajo matipik intoyie sukuul nitu ninye kincho Enkai intoyie kainyoo piilo aitetea. Najoki kaitetea naa amu ore oshi pearari inkera ainei te sukuul nkayiok nemeiboki tiang'. Kake ore adake noo nkanashara ainei ashu nelatia ai tenearari ade te sukuul naa ninye mama kiti tenaduo ang' amu ninye naretoki entasat eyiarare, ninye nanap inkera, ninye nalo ayierisho, ninye nalo shoo nadol ajo kaitorrono ina. Neeku naitukuj ina najo lazima ake nikiret intoyie. Nairorie siinanu intasati naa bahati Enkai ore kuna tasati naata tolturrur nemetii nikigira aretoki enkerai. Kewon isomaki entito teneeta amu ore kuna pisai nikimirie isaen kiata kiwango nikincho entasat 20%, nikipik enkikundi 20%, nikipik ena tito 20%, ore enkae 20% nikincho oltung'ani oota eleyiata, nikincho sii 20% oltung'ani ogira aisaidia. Neeku enkiti toki ake nikishukokino. Ee. Wow, oo tenakata ena siai niasita oolotorok. Ore ena siai oolotorok eitanyamala naa iyiok olameyu enkerai ai. Amaa naa olameyu ore kila olari, olari obo pengine oim, ore olikae ari naa olameyu. Idolita naa ajo kara taa entasat botor pii neeku kara ninye nanu kokoo ino. Asi nikijo apa ntasati moruak ake eing'uari tiang'. Kerik ake orpayian esiankiki enye olayiok lenyenak niking'uari iyie ontoyie inonok wemoruao ino. Asi naing'or apake ena siai najo lazima ake niking'oru namna nikiretie ate. Nadol ajo ore esiai osaen keretito iyiok. Kake ore eretito iyiok neme iyiok naa nayaita impisai pookin osaen. Nadol ajo aikinteru sii cooperative oolotorok. Amu ore oshi ilotorok keponu tenchan tenesha tolari taa. Naa teneponu ilotorok naa linonok. Kake teneidur ade nimilo asuj anaa enisujita entarei teneimin ashu enkiteng'. Neeku nadol ajo ena muradi najoki intasati matijing' pee kitumoki aataret ate tenepuo irpayiani aidurrie inkishu enye. Neeku ina muradi taa kitijing'a. Wow, paa irara aja tele turrur? Kaikira iltung'anak 25. Naa keiteng'en ake intae imbaa oolotorok? Ee, eewuo apa WWF neiteng'en iyiook enkiremore ake ninye nejo ore oshi etii enkikundi apa naewuo aitukuj iyiook enikuna apa sininche peiteru ena siai oolotorok. Paa kaja indipa atudupore? Iyiook taa? Ee ore amu last year kinterutua aidipa taa nanu aihavesta katitin are. Eton maata matoi kumok kake ore naata matoi kumok tiatua olturrur ai etaa taata biasharani. She kumbe Ee. Paa kanyoo naaji eyieu oltung'ani piiteru aas ena siai Eji meeta entoki, olotorok? meeta entoki niyieu oleng. Tenitum ake ninye nkeek imiet o mia tano niata ake ninye ematoi nabo. Naa teniata naa nkeek tomon oobo niata imatoi aja? Aja? Are. Are. Naa ore ematoi nabo naa kaikincho nkiloi tikitam ashu tomon oisiet enaisho oolotorok. Ore enaisho oolotorok tenilo amir ore enkilo naa mia nane ashu enchata. Emidol ajo kitudupote apa? Oleng. Ee. Neeku imatoi ake eyieuni, kainyoo enkae duo gharama enkiterunoto? Meeta taaduo ematoi gharama yoyote amu enkare akeyie ing'uraki orkiti pira kulo ake le kule nidung ake nipik enkare nirragie enkare teine. Bora ake neeta ninye enkare amu kewon elo aing'uraki endaa. Metiu anaa nkishu. Paa ketii oshi duo ntokitin naitanyamal enaa ntokitin naaponu aanya enaisho oolotorok? Eitu nanu adol amu eitu aitanyamal. Eitu kintanyamal. Neeku olchani ake itipikaka? Olchani ake atipikaka neponu ninche oopeny. Emajo apa ninye keponu kake namaniki eetuo. Nimaniki ake eetuo ninteruru. Namaniki eetuo naipot iltung'anak le livestock neponu aitau. Naa keeta iropiyiani like kai oshi imiraki market enewueji nilo amiraki? Ore ninye market amu maata naa nanu enaisho oolotorok sapuk, aata naa nkera ninche oshi naaponu ainyang'u. Aya kiata naa kuna mimbai olturrur, ore enemeeta naa ninye ake einyang'u. Neeku tine wueji ake. Ore tena terishata nikitii tenakata ore esirit ang nemenyorr esukari oleng. Neeku ing'as ake ninye iyie aaku itudupore ina ina aisho oolotorok. Neeku kanyoo ijoki intasati ormaasai? Kajoki nanu Tena siai oomatoi te kajoki nanu intasati ormaasai ore amu meekure kindim enaidurra nemeekure ebaiki iyiook matushukokinoto ilotorok. Matipik kila mtu enkang enye ematoi ake ninye nabo ashu are nikijing olturrur oji cooperative amu ore ake ninye nanu kitii cooperative naji Kajiado East Beekeepers neeku teniponunu naiteng'en intae naitamanaa intae tolchamba lai amu atuuno nkujit naun maua naun irpaek naun ake kila kitu neeku ore oshi olchamba lai naa is a pilot shamba. Oh really? Ituuno nkujit nimiraki iltung'anak tolameyu? Eton itu ajo kamiraki iltung'anak amu enkiti wueji atipika kajo paamiraki kajo paisho nkishu ainei kake kaishooyo sii mbegu aisho iltung'anak. Ee. Naa kaja naaji iko oltung'ani peetum mbegu? Tenilotu enkang ai amu kaishooyo namba ainei. Nchooi. Ore namba ainei naa 0722 35 00 60. Nilotu naisom ore tiatua olchamba lai nkujit nitonyorra nikidotu ake nilo aun. Ee. Neeku kidimayu peetumi nkujit naapuoi aun. Ee. Oo nena Amu maua. kedotuni ake toontona. Ee oo maua. Ata maua. Neeku imirr oshi nelo oltung'ani aun tenkang enye. Mamiraki. Mamiraki. Kanyoo? Inchooyo ake tosotua lormaasai? Eton magira amiraki amu kayieu naitinyiku iltung'anak kumok naa teninteru emirare niaraa. Neeku ing'as aisho, maisho sii nkumok, kaisho ake enkiti peelo ake siininye aishamisham peening ajo kemelok. Ore ake piining ajo kemelok nilotu maitoduaki enilo ainyang'unye. Ee. Maisho duo, maisho Mifaa ninye nincho kifaa nimiraki. Yeah. Kifaa nimiraki oltung'ani amu amaa naa entasat nabanji surely nagira aas kuna siaitin naabanji nidolta ajo ira enkanyuani. Ee eji ore peitu ore nkujit eton eitu ajo kamiraki amu indim atimiraki oltung'ani nepuo aaye tolameyu kake kaisho nkuti ning'as alo apik empirbil aitubulu piidol sii tenaa kaisidan etubulutua ashu meesidan. Ee. Neeku kiidim ake intasati ormaasai aitotio ate tiang'. Ee intoti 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 kewon amu ore oshi ninye kuna herbs naa kaata ninye teboo ai metaa meekure kipuo ainyang'u noo majanini noo koko nena kutiti herbs ake ipik shai ninteremsha. Yes. Ee. Etaa iyata pooki toki tinewueji. Ee amu atodua ajo ore nkuapi nikishomo oleng nikitodua ajo kutiti shambai eeta iltung'anak nemeinyang'u oltung'ani mboga nemeinyang'u ae toki kake ore iyiok kaikipalaa ake olchamba metaa ile pooki ng'ae metaa ninye iloong'uesi. Naiteru nanu ajo aa kaitodolu ake ajo teboo ai ake aiteru nkutiti tokitin amu iyiolo sii ajo ore ira opapai lino meisho iyiok naa wuejitin sapukin neeku ing'as ake ainyemelea pole pole pee kitumokini aishoo enilala. Yes. Ee. Neeku pee kiasishore ena kop ang sapuk. Pee kiasishore ena kop ang sapuk pee mikintoki amaa ninye tele ameyu nikinyang'utua nkujit naetuo amut inkishu, amaa ng'ole tenetii olale lang oota ina siai kenare kishomo ainyang'u? Enare ake tooninche kishomo aing'oru. Ee. Wow, wow. Pemitoki ilchambai atam adolta apailong tenkae wueji Noo ng'uesi toi. iltung'anak laa kinyang'u ninche kulo oreren olchamba neponu aun fruits nepuo amiraki iltung'anak. Neeku indim aibadilisha nitum enkare niun taata ntokitin nikiret taisere. Aidipa nanu. Ore enataasa, kishomo apa enkop naji Yatta eterewa iyiook SNV. Nikipuo aadol ajo ore oltung'ani oota olchamba sapuk oleng pii taaduo naa ikai artam kitodua. Ore nkulie naa ikai manabo, enkiti nusu, enkiti quarter, neeku ipik ake enkiti wueji nipik enkare. Enkiti turoto ake nimooki abukokinye kuna matunda inonok. Neeku atuuno nanu matunda naa ina kiti water pan aata. Enkiti silanke ake. Enkiti silanke ake nang'amu enkiti aji ai amu enoo mabatini nang'amu ina kiti are pookin. Mekure aishorita nanu enkare meshomo. Wow. Amu kitamoo iyiook ake enchan nalotu nelo. Orkeju olotu nelo. Ee. Mekure kiyieu ina. Iyieu nikiasishore Nikiyieu enkare. nikiasishore nena kutiti tokitin naishoo iyiook Enkai. Wow. Ee. Ororei lino lijoki irmaasai kindipita. Kajoki taa irmaasai lang, ore amu kindipita, kajoki metisupet mikitamayiana Enkai oleng. Amen. Atejo ashe oleng. Aning'ito oshiake te mayian amu kainyototo saa naudo ainining, niomonoki iyiook, nikiomonoki siiyie amu ara secretary e Kajiado East Intercessors. Wow. Neeku mamus duo taata paalotu adol enkerai ai. Ee. Neeku maitukuja taa irmaasai lang pee peing'ua iyiook ele sina. Ee. Ee. Wow, ashe oleng. Ashe Ashe oleng oleng. tenkaraki itonyorrayie alotu Mary Supet Show, kimayiana Enkai, shomo dukuya igira aas ina siai. Ashe enkiti Amu ore nkaik naanyok nemedol aikata osina. Ashe. Naa ore ake pee pee ijituma oltung'ani aas esiai, imagine naa ina oshi nelotu Enkai amayian. Ashe. Kake ketii iltung'anak laa keomon ake mama nemeeta entoki naas. Paa kaja naa ekinko tenikimayian Enkai tena? Nikimayian taa. Yes, iomon mpaka lakini Kimbaitie, kimbaitie taata enkomono. Kimbaitie enkomono nemetii inkiasin. Ore kiomon Enkai nikigira aanyok toonkaik ang. Nikinyok. Nelotu Enkai amayian nisho iyiook omom. Eh? Omom ake kiomon tenkai. Ee, nikincho Enkai omom. Amen. Ashe. Ashe oleng. Atejo ashe. Ya, olaing'urani le Mary Supet Show ara itoning'o ina mama nairorie iyiook toombaa oombiasharani naasita easita esiai sidai oleng metamayiana Enkai oleng ore noo mama selenken maiga dii oltung'ani laijo ilo imagine oltung'ani otamorua neton enyokita ninye toonkaik enyenak eeta ntokitin pookin tiatua enkaji enye kimayian Enkai oleng agira aomon pee subscribe Mary Supet Show tinewueji tiabori I have a target of 10,000 subscribers naa iyie iyie likiret matabai by March ajo pee kibaiki 10,000 subscribers neeku subscribe tine tiabori na Mungu atakubariki. Kitumo enda wiki terishata naijo ena terishata nikijo ene Mary Supet Show. Amen. Mary Supet Show, inspiring lives.